Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ziín niki mozlum, bekosúr, gorib gonda Rohingya ókkol asé, honó fathá fathíle bazáiye noraké. Yar baade yó Bangladecór refuji kemor mazé yáto Bormar mazé zalem ókkole zodi taráre mari félaile Mog Bormaye yáto oinno ze honó ki eriya mari félai baade ducmonor torfóttu Rohingya koumor e hotágan hoilé óiye yá. Mani eçe mari félai de mori giyé goi de íba ARSA, yáto ARSAr member, yáto ARSAr supporter en hoilé óiye. Rohingya koume fet furani zahér goró tuáre kúci mana de dahá za. Buijjó niya? Lekin kessú Rohingya koume hoódde, aziya saiyó mozlum bekosúr Rohingya koumoré ekzon, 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 ekzon óiya noóiya báhana diyóre mari féler. Eddin Rohingya koumor nisfo nabud, mani cíñor dúa zehón aijja óibo, zehón tuñí nize añcódde tuáñr gaur aibó, edin buzí faribá Rohingya koume hoódde. Yar baade bái enol becá-becí aziya Arkanor Mongdur, Busidongor, Bangladecór Bandorbonor, buijjó né, ARSAr, yar baade Rohingya koumoré Bangladecór refuji kemottu dóriyoré Mog baimor mazé military mazé bizi félai de. Endilla manúic ókkol lorair mazé dhoilla borilla kessú hotá ókkol onorálla loiyóre aigiyé hás gorí. Te aziya tarík óilde 12 tarík, 11 mac, 2024, aziya din óilde mongolbar. Te foóila cúruttu ziyán niki onoráre añí hóbor zanaiyum de asé, yián óilde añárar Arkanor ziyán niki Busidong Ñarekua asé de asé, Ñarekuar hóbor. Toi ekkán hóbor faa giyé de goto haliya ziín ki yián hoddé hoilé, ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé, ítarar torfóttu endilla becá-becí hátiyar ókkol loiyóre kessú Mog bagir member ókkol goto Októbor macór 3 háftar mazé añárar Busidongor ziyán niki Ñarekua asé de asé, Ñarekuar mazé zai baade kessú Rohingyar nojuwan fuain ókkol endilla hoyek zonoré dóriyoré bola zuriyoré logiyé goi, endilla dhoilla bodhoilla golot elzamat hosúri ókkol lagaiyóre. Te loi zai baade ítararé ziín niki Mog bagi ókkolor dhoilla bodhoilla gáñthi máñthi ókkol asé de asé, adda ókkol asé, éçe logiyé. Éçe loi zai baade boóut kisimor mamela ókkol goijjé ítarar uore. Toi éçe iín zodi ehón hoitó saádde hoddé hoilé foóila cúruttu endilla uggúa Rohingya nojuwan fua, hoicca fua. Buijjó niya? Zibá niki ódode añárar Busidongor Ñarekuar fuariya, buijjó né? Ódode goto Októbor macór 3 háftar mazé logil goi de ítare goto haliya ítar maa bafor hañsé ítar mora lac foóñsai diya giyé Mog bagir torfóttu en hoiyóre zanaiyé. Buijjó né? Goto haliya ya. Te ze uggúa Rohingyar nojuwan hoicca fuaré Mog bagir torfóttu mari félaiyóre maa bafor hañsé mora lac foóñsai diya giyé de asé, fua ítar nam óilde Rofiul Kader, bafor nam óilde Muhammod Rofik. Buijjó né? Toi ítar mari félai baade goto haliya Mog bagir torfóttu ekkán gari bóriyóre ítar góror mazé foóñsai diyé de eriya, buijjó né? Toi yar baade ítar mora lac zibá asé de asé, ítar góror mazé maa baforé zehón foóñsai diyé, foóñsai di baade ítar maa bafor torfóttu aró farailla maincór torfóttu ítar mora lac zibá asé de asé, ítar gaaré kúliyoré saiyé. Sai baade bóle dekké de ítare Mog bagir torfóttu loi zaiyóre hoto kisimor dhoilla bodhoilla toziya ókkol diyé, sirif Allah zane de. Yar baade ítar gaar bodir mazé mora lac zibá asé de asé, íbar mazé boóut kisimor zohóm ókkol dhoilla bodhoilla Mog bagir torfóttu ítare diyé de endilla, mani luwat faa giyé ítara sek gorí saiyé de éçe. Toi mani barir mazé hoitó saádde hoilé ítare endilla eto kisimor insaniyot sára zulum goijjé hoddé hoilé sirif Allah zane de. Mani ítare zulum goitté goitté endilla toziya di diyóre mari félaiyé, uggúa hotá barir mazé buzitó saádde hoddé hoilé. Toi Rofiul Kader hoi uggúa ze uggúa Rohingya nojuwan báire mari félaiyé, nojuwan bái hoilé saiyé abar ar dhoilla buzó tuáñra ya, uggúa códor ne awam pablik Rohingyare mari félaiyé de. Buijjó né? Toi íbaré foóñsai di baade mora lac maa baforé egana ítara ziín manúic luwat failé eriya ítararé becá-becí doro gorí domki ókkol diyé. Ítar mora lac íbar babute ítar uore ziín ziín niki óiye dhoilla bodhoilla ze honó kisimor zodi information zodi tuáñra baár kúlai nelodde hoddé hoilé tuáñrare ki gorí de añára yián tuáñra fisé dekíba en hoiyóre domki diyóre, warning diyóre giyé goi en hoiyóre zanaiyé. Toi yar baade ziín niki Mog bagi, Mog zalem ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla, yar ageyó endilla already onoráre añí hóbor zanailam de asé, Mog bagir torfóttu 40 hañsé hañsé Rohingya koumoré dóri logil goi de yar age endilla eri dil de. Íinoré eto kisimor zulum goijjé, añárar Busidongya fuain eriya ódode buijjó né 40 zon Rohingya. Becá beci zulum goijjé, ze taráre bát faní nodiyóre kessú manúic uwaiccá tireiccá mori giyé goi, ar kessú maincóre Mog bagiye zulum sitom goijjé de, maijjé de, fiṭṭé de, dhoilla bodhoilla, íinor zoriya dabai ocút elac no fai mori giyé goi. Ítararé kessú maincóre, túra maincóre ek dine túra túra hoddát goríyore túra túra riya be túra túra bát dito. Íin loiyóre baade mani ki nohó ítararé kessú manúic toi zola zinta samman loi ar digan loi basi rakkíl. Buijjó né? Tóile kintu ítarar seára tiyára foriso no fader, ar keénilla gorí félaiye zulum goitté goitté Mog bagir torfóttu. Te 40 zon Ruáingga ókkol ínor hóboror mazé already onoráre zanai dilam, Mog bagi ókkole ATKC mor ítarare zulum sitom ókkol goré dé, ítarar bút ókkol loiyóre uñri uñriyóre dhoilla borilla sitimor, yar baade kuñu kuñu gorom faní dhaille ítarar gaar mazé, baade mus áñri félaiye zinda zinda, buijjó né? Baade dari áñri félaiye, matár sul óite dhoilla borilla nohóddua. Buijjó né, ze tarár seára foriso gorí no fare, áñri no fare, cúndor gorí raké, endilla gorí félaiye. Te yá yó endilla házar házar Ruáingga mozulum ókkolore Mog bagi ókkole golot ilzamat ókkol lagaiyóre endilla military loi baza asós, ARSA loi baza asós, RSO loi baza asós, ARA loi baza asós, endilla dhoilla borilla bahana ókkol di diyóre mani ítara loi giyé goi de Mog bagir kobzar mazé. Aijjó foijjonto endilla házaro Ruáinggar nojuwan fuain ókkol asé, kessúre ítara mani dhal hísabe estemal gorér, ar kessúre endilla mani toziya di di, uaicca tiraicca dhoilla borilla goríyore foittó din foittó din endilla mani mari félar hoódde endilla zana giyé Ruáingga ókkole hoódde motabek. Te yar baade endilla aró ekkán hóbor ódde Mog bagir torfóttu Arkanor hálotore bigari félaiye, already hoi faro Arkanor zibá niki cánti accíl, íba sirif Ruáingga koum no, oinno oinno koumolla dó ocánti ói giyé goi. Ar Ruáingga koume boddac gorí no fariyóre Arkan sári, especially Busidongor manúic ókkol, ziín niki añárar Mongdur maa boinain asé de asé, ítarallá de Bangladec dháke. Lekin ziín niki Busidongot asé de asé, ítarallá Bangladec beci dure. Buijjó niya, Mondu faraiyóre, dhoilla borilla faraiyóre za foré de, eçe beca beci Mog bagir adda gáñthi ókkol asé. Te kintu basi zai no fare de etolla buliyóre Mog bagi zalem ókkole edíkkattú zulum gorér, ar edíkkattú Ruáingga koume basibólla hoiyóre, Ruáingga koumottú lak lak tiañ ókkol loiyóre, Mog bagittú dalal ókkol banai diyóre, Ruáingga koumore oinno zagar mazé, Bangladecót óite, oinno oinno decór mazé óite foóñsai didde onorá dekór. Buijjó né? Endilla ódode goto hailiyar ekkán mamala, ziín niki Mog bagi, Mog zalem ókkolor torfóttu endilla ódode Ruáingga koumottú tiañ loiyóre bec bec ítarare Bangladecór ziyán niki Bandorbon Ali Kodom hoóde asé, éntu loi zadde eçe Bangladecór border guard fulicor torfóttu 80 uggúa Ruáinggare giraftar goijjé hoódde endilla zana giyé. Ze 80 Ruáingga ziín niki dóijje de asé, íinor mazé 30 uggúa óilde beguri guri fuain ókkol. Ítarare goto hailiya Novembor macór 11 tarikór din Bangladecór Ali Kodom border guardor mazé dóijje de eriya. Ar e hotágan ó zana giyé de eçe ziín niki 80 uggúa Ruáinggare dóijje hoódde asé, íinor mazé bec bák óilde Busidongor Ruáingga ókkol. Ze tará niki zulum boddac gorí no fariyóre Mog bagi ókkolor, endilla Bangladecór uzu endilla ódode Mog bagire tiañ hábaiyóre dalal dóriyóre endilla giyél de. Toi ítarare dóri félaiye Ali Kodomor mazé Bangladecór. Toi ér ziín niki border guard fulic ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla planning zibá asé de asé, íba goré de ítarare wafes Bormar mazé ódode Arkanor mazé théli dibolla hoiyóre endilla mikká urainna fúna zar buli hoór, yían 100% óibo no óibo yían ó hoi no fare. Te maincóre endilla mikká hoiyé en hoór. Buijjó né ziya? Toi yar baade, yar age already endilla beca beci Ruáingga koumore Bangladecór ziyán niki Cox's Bazaror, sorry, Teknafor éntu mani Ruáingga ókkolor hokkán bút cót cót Ruáingga koumore wafes durai dil de Bangladecór border guard fulicor torfóttu, ze tará mani Unguic sora mani endilla hóbor sora ói giyé goi already onorá hoi faro de hotá. Te háir ehón ziín niki Ruáingga ókkol asé de asé yá eçe ziín 81 zon hañsé hañsé Ruáingga ókkol dóijje de asé, ítarar torfóttu sual juab goijjé ar bóle, ítarar torfóttu hoiyé de, hoóde añárar ziín niki morot fuain ókkol asé, íinor óite añárar beçaindor óite Mog bagir torfóttu endilla dhoilla borilla misá ilzam hosúri ókkol lagai yáni, hátiyar dóri yar loiyóre baza asé, militarir mazé hátiyar dóijjo dhoilla borilla ikká ikká hoiyóre hoóde añárar beçaindóre loi zargói, loi zai baade mari féler, añzai féler, baade duk toklif der, ocánti der, íin boddac gorí no fariyóre étolla añára eçé aizar goi de, en hoiyóre mani ítarar torfóttu endilla ziín asé border guard fulicoré hoiyé bóle. Toi yar baade ar ítara mani already aró sual goijjé ar tuáñra hondilla gorí aiccó, keéngorí aiccó, en fusár goijjé ar ítarare yíano hoiyé de ki, añára mani zulum sitom zehón boddac gorí no farir, endilla Mog bagir torfóttu hoóde agent dalal ókkol nelai di raikké. Toi ítarare hoóde añára matá gona Borma thiañ 20 lak thiañ dóri diyóre hoóde, endilla añárare eçé Bangladecór Ali Kodomor border guard foijjonto eçé ítara foóñsai diyé de en hoiyóre ítara zanaiyé. Lekin foóñsai dileyó, ítarar nosib hóraf, lak lak thiañ diyóre matá gona zodi 20 lak thiañ dóri thiañ diyé en hoóde hoilé, ze taráttu thiañ asé, yáto baár decór théla asé, yáto decór mazé don sompotti accíl, beci kiniyóre bekkún endilla gorí diyóre gil de eriya, buijjó né? Lekin ódode ítarar dóra hái giyé goi. Toi yar baade endilla already yar age, zibá niki Bangladecór ehón toitta prodhan montri zibá asé, eriya PM asé, Daktor Muhammod Yunus ore, tañr torfóttu yar age already hoil de asé, ze honó Rohingya ókkol zodi zulum sitom háire zodi endilla Arkanottú aiyé de en hoóde hoilé ítarare mani théli diya no zaibó, ítarare hefazot gorí raká zaibó, zeén ítara bazi fare fán, hefazot táki fare fán. Lekin ehón Bangladecór ziín niki border guard fulic ókkol asé de asé, ítarar torfóttu dóri baade Rohingya koumoré wapes ódode ze zagar mazé Rohingya koumor janor hótara asé de asé, endilla zagar mazé kessú théli de de yián already onora yar age fúinno deikkó de asé, iín hoór uore. Aziya só baziyól Mog bagi ókkolor torfóttu eggúa tir loiyóre duwá nicána hoó de né, ehón duwá no, ódor baára nicána banar eggúa tir loiyóre. Eddíkkattú lari diyóre Bormá Arkanoré azad gorá forer hoiyóre, militeri larai gorer hoiyóre Rohingya marer, Rohingyaré endilla mojbur gorí felaiyé, nizor góttu nizor farattú uçí zagói foré de endilla gorí felaiyé. Yar baade Rohingyar morot fuain ókkoloré dhoilla bodhoilla bahana di hosúri di dóri dóri loi zargói, ar baade kessú Rohingya koumor bútottu tabbe dalal ókkol tuli di raikké. Buijjó niya? Yar baade óiya noóiya bahana di diyóre aziya hoduggún Rohingyar nojuwan morot fuain ókkol dhoilla bodhoilla ziín niki militeri loi larai gorer hoiyóre Rohingyar fuaindóre muúntu dhali hísabe estemal gorer. Éçe mani ki nohó militerir hámlar mazé Rohingya koum mori zargói, te mori zargói de hoilé ítararé ítara feñçe eddo noloi, yáto honó eddíkkattú loi baade eddíkka duror mazé Mog furat de, honó furat diyóre entoli yáto gat kuri garai féler. Buijjó né? Ze tarár honó hóbor sora endilla unguc roi zargói. Buijjó né? Ziyáte aziya endilla házar házar Rohingya koumoré Mog bagi ókkolottu dóri dóri loi zaiyóre mari féler, añzai féler. Te íinoré loi zai baade zodi Mog bagir torfóttu yar baade Mogor ziín niki fosa endilla misá midiya ókkol asé beca beci, íinor torfóttu e hotágan hoilé óiye. Hóde éçe fólana ziín niki manúic ókkol mori giyé goi de asé, dóri loi giyé goi de asé, íin hóde ARSAr membar ókkol laraittu dóijje de, ARSUr membar ókkol laraittu dóijje de, ARAr membar ókkol laraittu dóijje de, yáto farar mazé mani tara militerit golil de, endilla dhoilla bodhoilla honókkan bahana. Buijjó niya? Íin zodi diyóre zodi endilla ítarar midiyar mazé hoódde hoilé, yáto bútoijja hoódde hoilé, ítara kúci ói zagói. Ze tará Rohingya koumolla ham gorer hoódde asé, taráttu aziya afsús perecani zahér gora foittó. Aziya ítara Rohingya koumoré biccác nogoré, ítara biccác goré de haré, ziín Rohingya koumor bútore hodún munafek ókkol asé, ítararé adde, ziín niki Rohingya koumor bafor dinna ducmon Mog bagi ókkol asé, Mog koum ókkol asé, iínoré biccác goré, ítara ziyán hoó, yían fúne, lekin mozlum Rohingya koume guzori guzori hañdi hañdi hoódde, añárar beçain, añárar fuain, honó fati loi bazan, ebbe honó fati loi. Súmma gana añárar fuaindóre Mog bagi loi zargói de, mani Rohingya koumor elómdar ola, duniyabi elóm ola, ahérotor elóm ola, Rohingya koumor hucá, Rohingya koumor hoicca hoicca fuain ókkol uçédde, iínoré ítara fúrai féledde, asól hotá óilde yían. Toi lekin iín bekkúnoré gorí baade yó ítara zodi hotágan hoilé, ARSA maredde, ARSU maredde, ARA maredde, yáto militerit golile ítararé maredde no hoilé, añára Rohingya koum beci kúci ói zaigói, buijjó né? Te ar ze tará niki Rohingya koumolla sóiyi gorí Arkanor mazé ham gorédde asé, ítara aziya 40 lak Rohingya koumolla ham gorédde. Buijjó né? Ítara hóraf ói zargói. Ítara Rohingya koumolla zan der, nizor bou fuaindóre kurbani diyóre. Ítara hóraf Rohingya koumolla buliyóre. Buijjó né? Baziyól. Hé? Duniyar mazé nizor maa bafor tuáñre wafadari neri. Tuáñr maa bafe tuáñre duniya deháiye, tuáñre decór hók di no fare. Dece bidece fura duniyar nizor decór mazé zillot, tuñí ziyólor bútore dhoilla. Kessú gorí no faror, lorasor gorí no faror. Aziya íinottú tuáñre azad goríbolla buliyóre, buijjó né, ze tará kucíc goré de asé, ítararé hóraf banawa, buijjó né. Yar baade aziya ziín niki mozlum Rohingya koumoré maredde asé, realityr mazé saitó saidde no hoilé farailla manúic ókkol ziín maredde asé, íin ítarar loi honó baza nái. Sódor ina awam pablikore mari féledde. Íin mari baade yó zodi ítara ARSA maijjé no hoódde hoilé, Rohingya koum, yar baade aró uor levelor Rohingya ziín niki asé, ére buzí faro to, beci kúci ítara, e ARSA maredde no hoiyóre. Lekin Rohingya koume hoódde, aziya tará dhoilla bodhoilla bahana diyóre sódor ina awam pablik ókkolore foittín foittín mari féler. Zedin tuáñra nizor uore, nizor femilir uore aibó, edin buzí fariba, edin buziba tuáñra e mozlum Rohingya koumor dor. Te yar baade onorar muúntu añí arekkán foto diyum de dekóra, ibá óilde Bangladecór refugee campor mazé mozlum Rohingya ódode. Yar age onora fúinno né, aziyattú hoyek mac age Bangladecór refugee campor mazé bola zuri Rohingya ókkolore dóri dóri militerire kessú bicce, baade Mog bagire kessú bicce, onora already fúinno to deikkó to. E mamala íbar mazé foto dekódde bái ibáre yó dóri óre bisi félail diya, íte fucák finné de íba, íba hon fathir fucák dekótto, buijjó né? Toi endilla goto bic 12 din maramarir mazé ibá mori giyé hoódde eriya, buijjó niya? Toi iín honó cóhid óiye honó fua no zaibó, buijjó né? Iínoré honó cóhid óiye fua zaibó niya? Te háir endilla eriya Rohingya koumor moot endilla ói zargói diya. Golot rastar mazé, hazor rastar mazé zodi Rohingya koum morito bóli, zeggún Rohingya koum mori giyé goi de asé, óiya noóiya, za za zagar mazé, iíne uggúa uggúa Rohingya koumoré ducmonoré mari mari moitto bóli, óre ducmon fúrai zaito goi né, tuñí nize jonnoti óite cóhid fua zaito. Ya, iín morodde, iínoré ki fua zaibó, ar iín haz zoriya ór. Te yar baade arekkán foto diyum soóna ya, Bangladecór refugee campor mazé keén cúndor gorí óre. Eçé zibá hala bazu gat diyóre háil longi finné de asé, ya longiré uldhai tulí félai dibo. Ítara át soóna ya, hattuc dehón né? Toi Ruáingga koume hoódde eriya endila endila dahait ókkol, kriminal ókkol beca beci uçér Bangladecór rifuzi kemfor mazé, ziíne óiya noóiya manúic ókkolóre súmma eggúa mari félaiyóre hoódde. Ziín niki Bangladecór mazé ziín niki dhoilla borilla dekódde asé iín. Ar endila iínor zoriya aró beca beci bála fuain ókkol hóraf ói zargói, étolla bóliyoré Bangladecór hókumotóre rikuwes gorédde ki iínoré bondó goríbolla, iínoré rukíbolla, ziínor zoriya din bodin endila fuain ókkol hóraf óat asé dé, gom óat nái. Ar iínor gujja zibá asé dé asé, íba hon fatiye gorábar Ruáingga koumoré rifuzi kemfor mazé iínor dóri hoói faro, foittó din ki dóri dóri fua foré né? Háir, Allah hedayet douk Ruáingga koumoré, Allah hefazot gorouk, sóiyi sóic ziyán asé yíanoré ata gorouk. Ar tuáñra ziín niki rifuzi kemfor maa baf asó, gana guccí asó, tuáñrar fuaindí, tuáñrar báiyaindí, tuáñraré gana guccí ki gorér só, buijjó niya? Bangladecór rifuzi kemfor mazé hátiyar loiyóre ki ham? Nizoré nize buzó, hátiyar hattuc mattuc dóre dé iín loiyóre ítara ki goré dé nizoré nize yíano tuáñra buzó.